Sabila. Ada. Bini abang ini kan 14 sado. Nah tu? Kan lai tahu Sabila kan? Dari zaman katumba taunyo tu dah. Uda pengen gini, wah, Sabila. Nan ka-15, nio lo mambahagiakan Sabila. Deh, Uda. Kopi nan patang tu alun ado Uda bali-bali tu. Masalah kopi jan dibaco, ati Uda ko nan paralu. Deh, ati Uda tu lah tabagi-bagi. Tu kama Sabila ko, Da? Yo, itu bisa diatur, yo. Pokoknyo Sabila lai namuah nan ka-15 jadi bini di Uda itu. Bialah, Sabila cari je nan bujang, Da. Eh, jan model tu bana. Emang Uda lah tuo bana, Pak? Hah? Sabila katuju nan bujang je yo, Da. Eh, nan bujang tu ndak manjamin, Sabila. Rancak kayak Uda kalau piti banyak, cuman ATM dek rusak lah kini tu nyo. Banyak piti Da kini, itu lagi Da urus kini. Ndak masuak carito, Da. Di ma ndak masuaknyo? Uda lah babini. Lah sakambuik lo bini, Da. Iyo, ndak ka jadi masalah. Bini-bini lain tu kan bagi piti tu mah. Tapi, ndak bini nan kasakian kali doh, Da. Tapi sagalo harato Uda untuak Sabila. Itu ndak lo nah. Nah, tu baa lo caronyo tu, Da? Yo, pokoknyo labiah lah ka Sabila gitu. Ndak masuak. Uda jamin tu. Hah? Ndak amuah, Da. Ndak amuah Sabila. Awak je bujang jo nyo, Da. Ah, iyolah, sudah sakalian. Deh. Jadi, Uda.